तरफ से ये बोलना चाहूँगी, आप लोग बाहर से जहाँ कार्बी आंगलोंग में काम करने के लिए आता है तो काम में थोड़ा फोकस कीजिए। आप लोग ने मम्मी पापा भेजा होगा, मेरा बेटा काम करने के लिए गया है, शायद काम किया होगा वहाँ पे, लेकिन आप लोग जहाँ पे आके किसी को मर्डर करना, किसी को रेप करना, वो आप लोग का अधिकार नहीं है। और एक बार सुन लीजिए, माथा में थोड़ा डाल लीजिए, आने वाला दिन अगर ऐसा ही करते रहेगा तो हम लोग एक के साथ आप लोग को कुछ करने के लिए समय नहीं लगता। कहाँ से कब होगा, कहाँ से कहाँ होगा, वो आप लोग भी पता नहीं चलेगा। इसीलिए ये प्रेस मीट का माध्यम से ये हम बोलेंगे, आप लोग थोड़ा अलर्ट रहिए। और जितना भी आपका माथा में जो गब्बर भरा हुआ है, जो गब्बर आप लोग थोड़ा अच्छा इंसान है, हम बाहर से आया है, जहाँ काम करने के लिए आता है, जहाँ बिजनेस करने के लिए आया है, तो थोड़ा काम पे आप लोग समय दीजिए, काम पे फोकस कीजिए, बिजनेस पे फोकस कीजिए। किसी को मर्डर करना, जहाँ किसी को रेप करना, अगर आने वाला दिन ऐसा करते रहेगा तो कार्बी आदमी लोग बहुत साइलेंट है, बहुत पेशेंट रहता है, लेकिन अभी से आप लोग को थोड़ा नज़र लगना पड़ेगा। इसीलिए थोड़ा बदल लो, आप लोग सोच बदल लो। Lasi choningrilo akaprek pini press meet tongsekot pen alanglitum kachohang ateng pen kevang, mate ladak an sonsuri asai do pen sitame kevang apot, neli ahin pen, mate neli Karbi Lo Charli Asong, Diphu District Committee akochunbang Thare Sonasing Rongpi ahin pen alanglitum aphan ning aklong pen akardom pajirlo. Jasemet pen pini labangso press meet kephan nangkok labang ke tongsekot pen isi ilitum akhei aphan mate ilitum a-community aphan ningduk thepik. Lapen ke jasemet pen kamatha nangji abang ke ilitum monit avilu mate monit abang arpum lapu-ansi ador kijum loma pusi neli abang mathathu nangkok angdeng an mate kadokave ta lapusonsi kamatha angdeng ansi non a-generation along abang dokoklo. Lasi jasemet pen pini press meet kephan alamthe abang ke lalo. Tarik 12 mate 12 August arni ilitum Umrangso Gorompani pu adim along haladak Longkuk pu ilitum karlitang Bina Ingtipi aphan otlangno atum mate alanglitum aphan ke ilitum amonit pu pen akaprek hi-i pu-ansi ilitum pudam nangkokpo. Alanglitum kamatha meme pen abangphu bangpho atum alangliphan cholangram pame pen alangliphan murder koridet aputhak. Jasemet pen laso adim along tumi pini an sitame ilitum theklonglo, haladak Longkuk police station along sitame penang an haladak Umrangso arat atum haladak protest pen chenglo, kaprek kaprek a-step sitame denglo. Lasonthotsi kacherap kechito abang ke ilitum kadokave ta cherap chitolo pulo tangte, ilitum kadokave ta voice abang jongsi chibilo pulo tangte, ilitum ko-ansi kelining angdeng ma lapen sapso angdeng abang ledam thuji pusi neli kamatha dam. Lasi jasemet pen haladak adim abang ke neli pen kethan kapaklarji pu abang ke lalo. Isi Gorompani area along haladak L&T pu isi a-company do pusi neli toda pen penang an atum pen chingki chethanlo. Haladak information sitame neli penang an enlo. Haladak L&T abang ke lasonlo, Research and Turbo pu isi a-company do haladak. Isi a-company do haladak maximum akaprek a-state pen, non ason UP tangho, Bihar tangho, kaprek kaprek adim pen kevang a-labour atum 2000 plus amuluk do haladak. Haladak arlosi dukan dolo, chojor cholang kaprek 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 avarsai dolo, laso adim alongsi non la karlitang Bina Ingtipi sitame alangli ta haladak arlo a-compound arlosi han chojor dunbom pusi penang an atum than pachinilo. Haladak adim along han chojorbom chojorbom pensi ilini sitame penang an haladak Bina Ingtipi sitame ahemtun atum aphan chepangreng ponbomlo. Laso adim along jasemet pen isi ningduk nai abang ke lalo, ilitum akhei inut Hanse sangho. Alangli si, alangliphan chingki chethan kadokave si alanglitum pen lam kelong ateng pulo tangte alangli abangsi main involvement abangke alanglisi dunkoklo. Si non kithilot abangpi abangke alangli pen abangke thangnat adai ave pusi haladak atum abang penang an thanpon, alangli ke thangnat kechokche ave. Je isi abirta haladak pen kelongpon abangke lalo, isi amen pen, isi amen pen, isi Georgie pu amen pensi, isi nang-endunoi pu amen pensi, alangli Bina Ingtipi aphan abangke haladak abangke cholangremdetlo. Laso adim along itum kamatha meme abangke lalo, emethang akhei, e-ok evi isivet, ehem isivet, ekorte morte, Karbi pulo tangte ening ethin isivet pu mathathe pinsi alangli Hanse sangho abangke pini laso case along involvement dunkoklo. Lata dak kaprek kaprek, prekjam prekjam amonit atum, dak Miya do, Bengali do, kaprek kaprek akhei atum do dak. Lasi ladak kelongpon ateng pen pulo tangte jasemet pen abangke non bangkethom aphan abangke alanglitum arrest-etlo pusi pu. Bangkethom atum aphan abangke arrest-etlo, banghini abangke Guwahati si alanglitum aphan non nep ingnang long-et pen vanbomlo pusi haladak kedo a-KSA atum pen neli birta longlo jasemet pen. Non banghini abangke lahenlo. Alanglitum Ayan Choudhury pen la Jayat lahenlo amonit ke. La thaksi abangke Stephan Hanse, number 2 abangke Manan Abdul Ali, Rana Chitri. Labang kethom atum aphan abangke kenep long atum aphan abang lo. Banghini aphan ta nep long-etlo pusi pu. Lasi laso adim along abang neli kaningje kangtung abangke lalo. Haladak abang pini laso angdeng damdet pen Bina Ingtipi aphan me-an palongdet pen aphi sitame isi ning keduk meme abangke lalo. Haladak Dima Hasao along a-CEM Debolal Gorlosa ji abangke pini arni thangnai statement sitame laso aphuthak bot pipelang. Lapen amethang a-page along sitame kopine ketok pu abangke ilitum thekdam longlelang. Lapen abangke neli kipuji pu abangke lalo je non gov charibom atum, non ruling sorkar charibom atum isi kipu do, Beti Bachao aur Beti Padhao pu. Alanglitum pen laso slogan do. Beti Bachao, Beti Padhao abangke lake helopiklang. Pini arni ilitum arlongri along ke so-arlo atum ajo phirlo anvet kedam anta latum a-protect thangta ave. Thangta ave latum. Kaphere meme alongsi dolang lapen ke non alangli kethilot. Labang isi pen pudam pulo tangte arta kadokave ilisi majority alongsi dolo. Sita ilitum thekdam longlong non hejon Bokajan lo. Alangli ke ningkan throkvet oso. Hala ta rape detlo. Alangliphan ta rape pemesi murder korilo. Lason thotsi justice pinangji pu abangke penang an atum asarlang dolo, penang an atum alo kipi sitame dolo, ta non abangke India arlo along lasonsi nangchemanlo. Justice kelongji pu abangke lake helopik alam lang. India along abang neli ketheklong dam ateng pulo tangte justice kipi kelong abangke Karnataka along isi adim along do, haladak so-arlo doctor kacharli Priyanka Reddy pu arloso aphan, alangliphan tovar dambom ahut scooty hunodak pu amen pen line truck kesolai atum alangliphan rape pemesi akereng amat me kaichok. Hala abangke justice longlo, je police proshashan atum haladak alanglitum aphan damnoi katnoi pu amen pen alanglitum aphan encounter kori detlo. Labang mote justice longlo. Sita non aphi ra abangke India along abangke rape murder dopiklo. Non het Kolkata along sitame doctor charlibom arloso aphan lata rape detlo. Ta pini arni an sitame thangnat a-justice longle. Lasi neli puji pu abangke Dima Hasao a-CEM Debolal Gorlosa जी को मैं यही अनुरोध करूंगी कि आप भी ये केस में आप भी थोड़ा ध्यान दीजिए और आप भी थोड़ा सा इनिशिएटिव लेने से थोड़ा अच्छा रहेगा, क्योंकि आपका एरिया है, आपका कॉन्स्टिट्यूशन है, आपका कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो। तो आपने पता नहीं होगा, जो शायद पता होगा, लेकिन मैं ये farmer CM harbour sir एक पीस दिया था, वो तो ऑलरेडी हम लोग देख चुका है, लेकिन अभी तक डिमा हासाओ CM Debolal Gorlosa जी अभी तक ये स्टेटमेंट देखने को नहीं मिला हम लोग। तो यही अनुरोध है देबोला गर्लोसा जी को, आप भी जल्द से जल्द ये स्टेटमेंट आप थोड़ा सा इनिशिएटिव लीजिए और क्या करने से अच्छा रहेगा और आप भी थोड़ा सा मतलब ये केस में थोड़ा सा इनिशिएटिव लेने से थोड़ा अच्छा रहेगा। और ये मैं डिमासा ब्रदर को ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये जो प्रोटेस्ट चल रहा है, तो उस जगह में आज हम लोग को हो सकता है, कल आप लोग भी हो सकता है, आज मेरा फैमिली हो सकता है, कल दूसरा फैमिली भी हो सकता है। तो दिमासा ब्रदर को यही अनुरोध करूँगी कि आप लोग को ये केस में थोड़ा मदद का ज़रूरत है। आप लोग भी थोड़ा कोऑपरेट कीजिए। जो प्रोटेस्ट चल रहा है, आप लोग भी थोड़ा कोऑपरेट करेगा तो पुलिस प्रशासन लोग भी आप थोड़ा सा इनिशिएटिव लेगा मेरा हिसाब से। और थोड़ा जितना भी दिमासा का पब्लिक है, सब इकट्ठा करके, इकट्ठा या आप यूनिटी करके आगे बढ़ेगा तो ये केस आगे तक जा सकता है। अगर सभी आदमी वॉइस करेगा तो ये केस मेरा हिसाब से आगे जा सकता है। लेकिन अभी जो प्रोटेस्ट चल रहा है, प्रोटेस्ट में देखा है हम लोग थोड़ा कम था आदमी। Lasi lalo haladak, neli kipuji pu abangke haladak.